Karom Karbi long rat. Pini letot same nalitum comment setting misineli video one lo. Pini bangso video long ilitum ke Chethan nam jil ke Torenza along alama putak. Torenza kupilo pulutang de dake pachini ating pulutang de lagi isi a country mati isi a dead lo. Sebe konap sikidolo la bangso a country ke nelis name chini ne. Labang ke madu same chini ne. Alam ke klang bangso lo pulutang de inura Sarpimar counter long dam pe. Hadak officer bang lang lo a country mate adet bang ke Torenza pulo amat alang di seme mang hak computer screen long chelang lo Google long lang lo Torenza adet a country kona lo pulo sidame avidet lo alam so pi bangso a Sarpimar bang seme kona ni avidet lo amat si bangso lamang viral det lo news ason si ke paklang pon a viral video sidame asi bangso video bang Ahokma mate fake ma mate AI ma la solam itum Chethan nam snang nang itum ka chini kangtung same la taipo bangso lamang Ahokma mate AI ma mate cobai baca thang tablo lasang itu kacini kantung ta tek ini tu budget same Ahok kalima kalang ma pulang ji pelutang te itu chat GPT same do chat GPT ban same itu research me lang pon ne hadak ban itu ban Ahok pe dalam itu ban thanji lasi itu Chethan namang bangso alama putak da chota kalilang itu la 1954 aning kan huda lam lo inut torit pu adim ben amunit alang li alama putak same Chethan ang laben ke 1959 Aningkan John Jigrus pa case samitum Chethan nang athe bangso case pen asabu is event hoy. A woman has landed at JFK airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime. The country, Torenza? It doesn't exist anywhere. Yeldum Chethan nang Torenza alama puthak. Alam ki klang mangela son lo inut Sarpimar counter long damlo. John F Kennedy International Airport hadak a counter long selang ni damlo. Alang ni passport bang cepak lang lo ini tum dong si kaprega det dam lo protang de passport di kenang so hala bang so a passport cepak lang lo labeng kada officer bang lang lo a country mate la det tulong make Torenza tuna amat si confused lo bang so officer same kona lo Torenza country kona lo alang di computer screen long lang lo Google long lang lo same Torenza pu adet a country ke long le det lo api alam so api bang ke bang so asar pimar same tek long det kona ni dam jik avidet amat si bangso lamang ke viral delo same Ahok kalima kalang hala same tum Chethan jik kenang so bangso a video kilang bang dopik lo a million amuni tum lang lo Instagram long la ke TikTok long bangso a video kiklang cheng la ke TikTok long pusipu api Instagram long an same viral det lo api YouTube long same dolo la si fact check matela investigation team atum investigate lo fact check alang itum claim lo bangso video AI ma mate Ahok ma palang itum lang pamilo hala bangso video lake AI Pensi kaselam alang la real a clips Pensi put hot alang itum re-edit to that pusipulo adum edit dum chatmat hala real ason nang naglo mate chingli hoilo amat si munitum bangke confused lo real ma AI ma pu lalo AI homu bang itum bhan napamang hudet ta tek itum pangbar tek real ma mate AI Pensi kaselam ma pu itum along balong ke sungkrung diti litum decision kian Ahok loma mate cobai loma pu litum ibidi jutko athe no lom AI sami advanced speed lo real ateng Ahok pet ateng si paklang pon si hala bang so a video long sami si real ason si alang itum selam pon lo labeng ke la fact check itum mate investigation atum investigate lo labeng ke alang itum arjulo la John F Kennedy International Airport long alang itum arjulo labeng ke hala son alam ke avi polang itum sami than pon dak labeng ke check pamelo research pamelo Torenza pu adet a country bang ke bang so pir thelong avi amat si hala bang so video ke lage fake pu pon lo labeng ke alang tum lang pamelo along ke blur det mate claro e la son sami alang tum thek ponong lo la si alama clear lo bang so video lage real ke fake AI rat man ki pamang huji apan si alang tum bang so ya video sami selam pon ko people lo ke selam lo plutante lage thang dakali lo views apan lo followers kilongji phanlo kapre ke thang ta kalilo lage sidame isia question mang dolang bangso video kislam tum bangso fake video mate coba video kaslam tum bangso idea bang konat men sikilong lo pulutang te lage 1954 aningkan hud sidame la son alam kanglo edum Chethan mang bangso tomu mate bangso alam ke legend pusipulo legend pulutang te Ahok tai mate Ahok hiret tai same bangso alam ke Chethan piglo Japan along sidame alam ke lason lo 1954 ani kan plotang ke 70 years aprang alam lo hadat inut amunit airport long dam lo airport amen la ke
Hanada airport pusipulo lagi Japan long hadak same counter long alang li dam lo labang alang li passport cepak lang lo halabang so passport long a country men lake toret pusipulo amat si officer bang same shock dead lo are toret ikonat lo amat si hala so munit bang aning kiti are nikan suri ne dolo toret pu a dead ki doke a country ki doke naktum koson si chini ne de lo amat si hala officer bang same ala map paklang lo a map pen masih paklang lo jo lang tha pulo konat si toret ki do lo pu alang di bang pulo Spain la bang ke France ang bong si toret bang ke kido pulo officer bang map paklang tan lo langot Spain la pen ke France ang bong ke Andorra pu adet sido da ke toret la pu ke ave pulo amat sala so munta si surprise lo mate manghal are ne country ke ne det ke toret pu ke ko son si avidet lo pulo da bang hala bang so munit lo alang di long amet thang hala det a country atangkas tame do pu la chota kalilang alang li hada toret long a country long official la paper mata alang li long documents ans tame do pu amar si official atom police ong kupisi claim jawa pochini ne lo alang li phan nep check mat hal bang so jo hotel ong sibi kok pu amar si angkan same guard do pu la peng kapre ke bang investigate bom lo amar si next morning puthora dab bang ke alang di room long same update kona ni dam ji update lason lo bang so 1954 toret pu amunit toret pen amunit alam bangke hala bangke si legend lo lasi hala bang so tomo pen si non la 2025 la bang so Torenza wa tomo stame alang tum AI video pen selam si lason si tomo selam lo bang so toret amunit alam bangke Chethang piglo lasi Ahok kalima kalang ma pula police tum same investigate lo alang tum files long la prang abana record long sabe lang lo sabe hala son a case bangke avi amat si dat penchini pono hala bangso alam same Ahok kali hala bangso alam kiklang cheng lake 1970 ani kan si kiklang pulo isi paranormal isi atomo alo athui long si hala bangso atomo ke dolo po amat si munitumang Ahok hi alam buge chini lo sitame je thanghu joini si non pu same hala bangso atomo pensi la non Torenza alam same paklang panthulo Ilitum 1959 alam ma ilitum Chethanam sedang hala so atomu sami isi vela sem hala bang so atomu bang ke lege Ahok atomu lege kacubai kali inu ramuni dolo alang di men lege John Alan Jegrus polo alang li pan neb inang pon check lo athe alang li passport bang ke pacubai mate fake a passport po alang li pan neb inang pon check lo alang li pan passport hang lo passport en lo la ke officer atom alang li passport lang lo hadak a country mate a det pulong ke tok lake taurit pulo TAURID pamo ilitum ka Chethan bang lage 1954 bang lage taurit pu TAURED bang non bang lage TAURID pusi pu ponlo hala officer bang same langlo lason taurit a det a country ke ave ke pulo labang ke bangso amunit bang mate John Jegrus bang ke than ke alang li a country ke do lage Mauritania labang ke Sudan angbong sido pulo lake Afrika long stame la sona country ke ave officer tum lang pamelo la sona country ke ave amar se alang ni pansamen ne pinang pon check lo api investigation pamelo alang tum chini lo hala bang somuni marela John Jegrus alang li ke aprang alang li ke dam tang ke chok che pen ke cepat jok ti pansi alang li adet amen same alang li amit hang alang li aning ke repen ke tok pon adet amen si tok pon lo torit pro alang li si fake passport kaselam bajone alang li pan api Japan atung Japan official atung alang li pan nebing nang pon check lo phatek beng check api bang alang li pan lo plot sipu sitame hala bang so lam ke lake real lo labang so atomo lake real lo lake fake kadi sitame hala tori 1954 abang ke lake legend Ahok dai Ahok that time mate approve kavi aso same la 1959 ahud alam ke lake Ahok pet alam lo lake kopi posi lason ke patcho bai atomo li tum long ahot pen hud artilom de titi lo kiram tang same Jessica Redcliffe alam li tum Chethan ponongo hada si orca po o alang ni phan chodet koru group that labang so a video same viral develop in andom ke Ahok kalima kalang ma lasun kachini kang tung same de lo hala same a phige chobai de lo AI pen pinak lo laso pusi li tum phan AI pen nang palu un li tum phan AI pen li tum phan Ahok alam pen li tum phan nang pahilo wing titi amat si tum fact check che aprang ilitum bangke confused apiti laso posi ilitum ajat information e long same men ke share nang ne
itum anut ka prek phan pitong nang ne than tong nang ne ate hala bang so information ahok kali de kalang ne lail tum verify pa min anji no la bang so Torenza lam same fact check atum tangti aprang prang si kon ne millions ala itum share de lo ratum same theklong lap lo no na phi lom an bang si fact check lo investigate lo no na phi bang ke chini lo hala so video lo ke ai ini muni tum same isi prek dak son blok lo tang de tum kachini kang tung same do lagi tum muni tum nature lo itum akimathal sila son itum pine prek je ka son do lo tang te itum same share saragji banghan paklang saragji than saragji ahok kali de kalang ni labang itum matha dam de same tum matha pamesi ajar lam same anut ka prek phan itum thanang ji lasi Torenza alam ke lake fake law AI bensi kasilam labang itum chini dak lo non an bang ke laben ke la Torit long alama puthak 1954 halabang ke isi legend lo mate isi approve ka veason atomo pinak lo labe ke 1959 bang ke lake John Jigrus alam bang ke lake ahok lo same halabang ke amunit si ke pachubai lo amunit king no asai ke claim amunit pinak pora lang di chukai la son passport long same halason Torit po dead avis same alang di country pulang ke Torit po alang di ningkere pensi alang di amen to be kok lo alang di jail jang chok lo kijut sige hala bang so lama ja hok lo kasi bang so video lo bang an si nal tu Chethan nam chot po bang so video nang li tum kelang bening sam lo tang te nang tum like si bang ting ni pon igdrumang etum kapre video lo kapre lam tum Chethan ponang na tum comment zo piglang nili na tum comment sa teng ben than lap ge uni det lo stamin nili pijo pen mate ahut pen hut apor kilang hut nang li tum comment sa teng ben same video bang ke wan bom lo nang li tum bang lang pon igbom do me thang me karo